Tinggai di sinoe di Madinah. Lé Muthalib nyoe tinggai di Meukah. Geuteupeue lé Muthalib bak sidroe ureuëng Arab. Geuteupeue lé Muthalib bak sidroe ureuëng Meukah na peureunah geujak keunoe u Madinah. Watée geujak u Madinah, lé sidroe ureuëng Arab nyan geurumpok sidroe aneuëk miet. Teungoh meu'en-meu'en aneuëk miet nyan. Geutanyong, "Soe aneuëk droen?" "Lôn aneuëk Hasyim bin Abdul Manaf." Ingat bahwa saudara Hasyim na idéh Meukah ialah Muthalib, sehingga geujaklah soe keunoe nyan ureuëng Arab nyan geuwoe keudéh Meukah meurumpok teuk deungon Muthalib. Geukheun, "Hai Muthalib, droen na aneuëk keumuen idéh di Madinah." Na aneuëk keumuen idéh di Madinah. Soe teuma aneuëk keumuen nyan? Aneuëk daripada Hasyim. Geujaklah Muthalib keudéh u nanggroe Madinah